balik lagi. Nah, oke guys, kali ini gua akan membuat kerak telur raksasa jumbo gitu. Nah, coba deketin sini. Nih, di sini gua udah ada bahan-bahannya. Ada 4 bungkus mie kuah ya. Nah, ini terus ini berhubungan kompornya udah mendidih nih, airnya udah mendidih, langsung saja kita rebus. Oke. Sambil menunggu mie-nya matang, kita tuangin bumbunya dulu. Nah, di sini udah ada 2 butir telur. Kita taruh di mangkoknya. Wis. Cukup 2 aja ya. Palung guys, belum biasa guys. Aduh. Nah, kita kocok nih. Ini sudah tercampur rata. Langsung kita taruh bumbu mie nya. Buka. Nah, campurin guys bumbu mie sama telurnya. Sekarang kita aduk. Nah, udah rata. Nah, sekarang biar ada rasa pedes-pedesnya gitu, kita taruh bawang cabai level 15. Biar lebih hot, kita taruh semuanya. Sap. Nah, aduk guys. Udah rata. Sekarang kita lihat mie nya. Guys, ya guys, ya udah matang mie nya. Matiin. Nggak usah dimatiin. Kecilin aja guys. Nah, sekarang mie nya kita campur di telur tadi. Alright, sekarang kita aduk rata guys. Ini yang sudah direbus bersama telur. Aduk sampai rata. Nah, sekarang kayaknya udah rata nih. Langsung saja kita goreng. Kita tes dulu udah panas apa belum. Bentar lagi.
Nah, kayaknya minyaknya udah panas, langsung kita jemurin guys. Nah, tergedein sedikit nih satunya guys. Minutes later. Oke guys, ini udah siap diangkat. Oke guys, ini udah jadi. Ini bisa dilihat guys. Mantap. Mantap. Nah, oke. Sebelum makan kita baca doa dulu. Baca doa dimulai. Oke. So, kita coba pakai sambal guys. Ini sambalnya sambal cuek ya. Nih, buat suapan pertama buat kalian nih. Mantap. Mari makan. Ini tuh rasanya gurih guys, dan pedes-pedes dari bawang cabai tadi. Mantap. Gue juga gorengnya agak lama tuh, jadi warnanya coklat-coklat gitu, garing. Mantap sih, huy. Gila, sumpah ini enak banget. Kalian bisa coba di rumah. Ini gua kalau sebutnya ini kroket mie, cuma bentuknya kayak kerak telur. Ya emang kerak telur sih, mie pakai telur kan kerak telur ya. Sampai guys, kan. Jadi saran gue kalau lu mau bikin kerak telur harus diperbanyak telur, karena kalau telurnya kurang dibaliknya susah guys. Perbanyak telur. Maaf guys agak gosong, tapi ini malah enak, garing-garing. Ini sambal mantap.
ya. Lumayan kenyang juga sih, soalnya mie 4 bungkus ditambah nasi. Sedangkan sebenarnya gue tadi ngambil nasinya dikit, soalnya mie campur nasi itu zat gulanya tinggi ya, takut kenapa-napa, makanya gue tadi ngambilnya nasinya nggak begitu banyak. Oke, thanks for watching guys. Gue harap kalian enjoy sama video gue kali ini, dan jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke, see you next video.